Alors bonjour, merci beaucoup d'être venus, tous les amis de la presse, et bonjour à tou bann internautes ki pe get nou osi. La conférence de presse d'aujourd'hui, c'est surtout en ce qui concerne la démission de, enfin pas démission, sorry, la révocation de minis Hurdoyal, kot so Premie Minis inn revok li. Osi, nou pou koz lor lafer Silver Bank e Géraldine ek Kailash pou adres zot, zot osi, zis apre. Alor, nou koumanse tre vit an term bann evennman ki nou trouve depi dimans dernie, zordi vandredi, savedir nou pe koz 6 zour. Dan sa 6 zour la, nou trouv, koumadir, bann zafer la inn koumanse, koumadir, enn komedi. Apre, finalman, koumadir, inn fini, koumadir, enn trazedi. Me kan nou gete dimans, Misie Hurdoyal inn met enn post lor so paz Facebook, ki'nn repran par L'Express Maurice, kot li pe dir koumsa ki inn revoke. Peu après sa révocation, Vikram Hurdoyal a réagi sur sa page Facebook. En accompagnement de sa photo, il a écrit qu'il n'a aucune raison de s'expliquer auprès des autres. Nous sommes humains, pas des savons. Seki tradir par L'Express. Parski Vikram Hurdoyal, sa post ki'nn mete la, li'nn met sa an hindi, li. Mo lir li. سب کو صفائی دینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ انسان ہیں، صابن نہیں۔ Alor, li pa bizin donn explikasion a ki ke se swa, li enn imin, li pa enn savon. Se seki L'Express tradir osi. Me sa ti mete dimans swar. Lelandemin, tou dimoun inn gete, Misie Hurdoyal debarke avek so jaket, so foular oranz, li pe desann dan avion, li pe et interviewe par enn lot zournalis de L'Express set fwa si. La, li dir ou koumsa, li fek gagn enn WhatsApp message, kot li'nn aprann ki li'nn et revoke. Me premie anomali, se ki lavey li'nn fini met post lor so paz Facebook aswar, li pa, avan li pran avion, L'Express fini mete inn revoke, li, li pa kone. Alor li dir zournalis la, kan li'nn debark a laeropor gramatin, mo'nn fek kone mo'nn revoke la, parski mo'nn gagn mesaz lor WhatsApp. Alor, which is which, zot bizin met enn lord dan zot manti, avan zot rod zet lafime dan lizie dimoun. Me pli grav, li pe dir ou, li'nn fek kone li'nn et revoke la, lindi gramatin, anmemtan, li pe dir li remersie so Premie Minis. Li pe dir pa so Premie Minis, li pe remersie so Premie Minis ek so fami. Li pe remersie Premie Minis la pou so vizion. Kouma li pe fer enn bon travay pou pei. Li fek aprann li'nn et revoke, li pe dir ou sa la. Alor, sa se lindi. Me seki ankor pli zoli, se ki Premie Minis la, lerla, li, li vini, li vinn dir lepep koumsa, sa se trwaziem zafer. Li pa pou dir kifer li'nn revok Vikram Hurdoyal. Me li vinn explike apre, li vinn dir ou koumsa, sa se katriem zafer, ki li'nn zwenn li. Apre so revokasion, li vinn zwenn li, e zot inn tom dakor ki personn pa pou dir ki'nn arive, ouswa sakenn pou atann ki so kamarad dir premie, lerla lot la la pou koze. E ou la, se enn komedi, se koumsa ki roul enn pei. Se koumsa ki enn Premie Minis azir, enn minis de la Repiblik azir, se koumsa ki ou dwa des explikasion o pep pou lefet ki lepep inn vot ou, inn met ou laba pou roul pei. Pe badine. Me pli zoli ki sa, kan Premie Minis la, katriem zafer, mo dir ou la, mo dir ou sinkiem zafer aster. Kan Premie Minis la pe ale, pe al koz ar bann zournalis, pe poz li kestion, be eski ou pou dir ki li'nn fer demal? Eski ou pou dir ki ou repros li? Eski ou pou dir kifer ou'nn revok li? Li pa pou reponn mem, li pa reponn, li Premie Minis la. Non, kone kan boug la va dir kiksoz, lerla mo va gete si le bezwin se fe santir, lerla mo pou al koze. Koumsa ki roul pei li. Anmemtan ki li pe dir tousala, li al dan Flacq, li pe koze laba. Ala boug la demisione kom depite. Sinkiem zafer. Kan zournalis sot deor, dimann li, dir li, be ou kone, be boug la inn demisione kom depite, be aster ki ou pa pou dir nanye mem la? Li dir, hein, mo bizin al pran konesans. Li pa ti kone. Pena NSS, pena ransegnman, enn Premie Minis pe koze dan Flacq, kan zournalis sot deor, se li pou al pran konesans. Andan li ti san konesans. Hein? Pa fini la. Sink, konbien zafer, mo nepli kone konbien arive la. Sis, aster, sa depite ki inn demisione la, sa nana pli komik ki tou sa. Li res manm MSM. Li res manm di MSM. Li demisione kom depite tou. E Premie Minis dir, wi, me li ankor manm dan mo parti. Alor, nou konpran bien ki'nn arive la. Enn minis et revoke, li felisit Premie Minis la pou lefet ki'nn revok li. Li dir, wi, sa enn pli bon Premie Minis ki ena. Li demisionn kom depite. So plas vakan dan parlman, bizin al fer parsiel ouswa bizin al met eleksion zeneral. E li dir ou li pe res manm MSM. E Premie Minis la pe dir ou li, li pa pou dir piblik kifer li met boug la deor. Me mo poz enn kestion bien sinp. Eski tou sa dimoun dan nimero 10, sa bann votan ki'nn met enn lakrwa kot misie Vikram Hurdoyal so nom, zot pa bizin kone kifer zot dimoun ki zot swazir, ki'nn eli dan lasirkonskripsion nimero 10, ki'nn vinn parlmanter, rant dan parlman, ki'nn rant dan enn gouvernman, ki'nn rant dan enn konsey de minis, ki'nn vinn minis lagrikiltir? Zot pa bizin kone si pa sa boug la inn fane e Pravind Jugnauth ena rezon revok li, oubien sa boug la inn viktim e Pravind Jugnauth ki a blame pou lefet ki li'nn mal fer pou revok enn dimoun ki zot, zot swazir, zot met dan parlman laba? Which is which? Kouma sa bann elekter la pou al kone la? Kouma zot pou kone si pa si misie Vikram Hurdoyal reprezant divan zot dime, zot bizin fer li konfians, redonn li enn lakrwa, kan potansielman li kapav enn dimoun ki fer enn fot extremman grav, pou ki so Premie Minis inn bizin fout li deor depi dan so konsey de minis? Petet ki li'nn fer enn zafer telman grav kont Leta morisien. Eski sa bann votan la pa bizin kone, bann elekter la pa bizin kone, kan dime zot pou ena enn lot swa a fer, sa boug la reprezant devan zot? Oubien ki le Premie Minis, li, li'nn vinn enn diktater ki kan li anvi, ler li anvi, pou enn wi, pou enn non, li kapav fout enn minis deor e pa redevab anver lepep, pa pou reponn zournalis, pa pou donn rezon kifer pe met dimoun deor? This is the state of play. Sa se kot nou'nn arive dan nou pei zordi. E ena dimoun pe aksepte sa, hein, comme si rien n'était. Ena dimoun pe trouv li bon, tou seki pe arive la. Me c'est incroyable. Nou'nn ariv dan enn sitiasion intolerab en ce qui concerne le fonctionnement d'enn demokrasi, kan zordi, ou pe trouv sa kalite zafer la inn pase dan sa 4, 5 zour la. E mo bizin dir, avec beaucoup de respect et d'humilité pour les gens de la presse, pour les journalistes, me personn pa'nn al poz kestion lor Anjiv Ramdhany, seki'nn fer samdi swar. Taler, Kailash pou gagn lokazion koz lor la. Kot enn lot minis inn fer enn lot gabzi ankor, e nou pe trouv ki pe arive, me Kailash pou explik zot laporte legal de tout set afer. Okenn zournalis pa'nn demann sa Premie Minis la, be li, li pena enn devwar pou vinn explike ki so minis pe fer? Enn la samdi swar, lot la dimans. Se tou enn kakofoni. E mo'nn dir bien seki mo'nn dir la, hein, avec beaucoup d'humilité et de respect, ki mo pe dir ki bann zournalis ti bizin non selman kan zot met mikro kot Pravind Jugnauth demann lor misie Vikram Hurdoyal, me ti bizin demann lor sa zafer Anjiv Ramdhany la osi, ki grav, ki konsern enn minis de la Repiblik, e ki li osi ti bizin fini lev pake ale. Si ou'nn revok Hurdoyal kan li dan avion, li, li pe dir, li revok li kan li dan avion oubien mem avan, me neseserman ou bizin osi al revok Anjiv Ramdhany pou seki'nn fer, tou dimoun inn trouve lor Facebook, zot bann prop azan, seki'nn al fer depozision, e plis so cover-up ki'nn vinn apre sa. Alor, tou sela, se seki nou trouve pe arive. Me mintnan, mo bizin dir kelke mo sur lopozision osi. Lopozision, zordi, mo trouv Navinchandra Ramgoolam pe fer konferans de pres avek so de konper, e li, li pe dir ou enn zafer inkrwayab, sa la, kan mo'nn ekoute, inkrwayab. E se larezon ki fer nou pe dir bann dimoun reflesi dan sa pei la, avan vote laprosenn fwa. Li, li vinn dir ou koumsa ki, kouma li ti pe revok minis kan li ti Premie Minis. Alor, li ki li ti pe fer, li ti, dapre li, li ti pli zis, parski li ti apel dimoun la, li apel boug la, li dir boug la ki li repros li, e li dir boug la, aster mo pe revok twa. Lerla petet boug la plin plin enn tigit la, li dir li, mo pa pou kapav fer nanye, to bizin ale. Lev pake ale, li mem ti li koumans sa dialog lev pake ale la. Me, kan mo pe get sa, mo pe reflesi enn sel zafer, me ki kalite manter li enn manter sa boug la, Navinchandra Ramgoolam, pou li dir enn zafer koumsa? Parski akote de li, ti ena Paul Raymond Bérenger kan li pe koze la. Me li pa ti revok Paul Raymond Bérenger limem? Eski Navinchandra Ramgoolam ti apel Paul Bérenger dan so biro, ti dir li, Paul, mo pe revok twa? kom li, to lider MMM, to dan gouvernman omwin. Sa lepok la, mo krwar Deputy Prime Minister, li pe revok li, li pe fout li deor dan gouvernman, ouswa ti fer Ryder pran let revokasion al kit so lakaz. Ki Ramgoolam ti fer? Alor zordi, sa so zafer, seki linn fer ar Bérenger ant zot. Me seki zet lafime dan lizie dimoun la, seki kan touletrwa zordi asiz ansam, Bérenger, Ramgoolam, Duval, e Ramgoolam pe explike kouma li, li ti pli zis, li ti ena ladesans d'appeler la personne, de lui dire ce qu'on lui reproche avant de donner la lettre de révocation, et cetera, et cetera. Me le boug ki limem inn revoke, ki pe asiz akote li, e pe dir, "Wi, wi, wi, Navin bien zis, Navin top, Navin serye," Paul Bérenger, li ti gagn revoke ek Ramgoolam. Mo krwar tou militan rapel. E ti al kit Ryder, al kit let so lakaz. Zame ti apel li, zame ti koz ar li pou dir li kifer bann revok li. Zot bliye tousala. Xavier Duval inn bliye ki an 2014, kan Misie Bérenger met gato dan labous Sir Anerood Jugnauth e apre degaze al fer lalians avek Ramgoolam, Ramgoolam dir, "Xavier, ras, bizin kit gouvernman, ale." Ramgoolam vinn minis finans limem an zin 2014. Li dir, "Xavier, ale." Kifer? Parski li pe al fer lalians ar Paul. Zordi, touletrwa asiz ansam, koumsi rien n'était. Koumadir dimoun bizin aksepte tou. Ou kone zot zistifikatif ki ete pou zot fer ou aval tou sa koulev, serpan, tou seki pe fer ou avale la. Zot zistifikatif, se bizin fout Jugnauth deor. Me Jugnauth la, la pe ale mem li. Pa zot ki fout Jugnauth deor. Lepep ki fout Jugnauth deor. Lepep ki pa pou revot sa gouvernman Jugnauth la ankor. Me sa rezon ki zot pe demann ou, dir ou ki touletrwa bizin vinn ansam, parski lerla bizin asire ki pou fout Jugnauth deor. Me sa, vedir Jugnauth la for alor, si mo konpran bien, sous-entendu. Kan tou dimoun pe dir ou li feb, kan tou dimoun pe dir ou sa kalite gabzi la pa kapav revot sa gouvernman la. Ofet, laverite, se ki touletrwa inn afebli. Ki Ramgoolam, dimoun pa pe le revote, remet laba, e pou sela, Parti Travayis afebli net. Bérenger, plis ankor, MMM inn afebli net. Taler Géraldine pou explik inpe plis. E Duval, li, li pe kit Moris aster la, li'nn dir ou li'nn al get so mama 90 an laba. Ok, fair enough, nou tou konpran sa. Nou tou konpran kan nou paran vinn vie, bizin get li. Mwa osi, mo fek perdi mo papa, mo konpran tousala. Me selman ou dir mwa ou pe al pwenn mwa, kan ransegnman ki pe deroule lor koltar, se ki Xavier pe tat enn kou pozision pou gete ki pou fer next. E li pa pou Moris pandan enn mwa. Parski pa pou asiz ar sa de la la. Alor, tousala, ce sont les réalités ki dimoun bizin kone. Parski pe menn ou an bato, pe zet lafime dan ou lizie, pe kouyonn ou, pe anbet ou. Tre vit, mo pou tous enn kou lor lafer Silverbank ek seki sa gouvernman la pe fer avek sa zafer de Silverbank la, ki enn lot gro, gro skandal ki, koumadir, pe pas inapersi se zour-si avek tou sa bann lezot zafer ki nou ena. Bon, premie, nou kone ki sa labank la pa kone kouma inn gagn license, pa kone kifer li'nn bizin gagn license, ki due diligence inn fer avan ki donn license. Pli inportan ankor, kouma li gagn license, ou trouv gouvernman pe galoupe pe al met kas ladan, bann paraetatik pe al met kas ladan. Me lakestion se poz, enn labank fek gagn lisans, pena enn track record dan Moris, me kifer gouvernman pe galoupe pe al met kas ladan? La, zordi, ou pe trouve sa labank la, li dan enn sitiasion finansier bien grav, Labank Santral inn appoint conservators, et cetera. Me lakestion se poz, eski Konsey de Minis ti donn so laval pou ki gouvernman ek so bann paraetatik al met kas dan enn labank ki pena track record, ki fek gagn lisans? Eski se la décision du ministère des Finances ou le ministre des Finances limem? Parski minister Finans ti tir enn kominike pou dir bizin investi dan, pa kominike, me enn protokol pou dir ki ti bizin investi dan bon de trezor. Me pa'nn investi dan bon de trezor, inn al investi dan enn labank ki fek gagn lisans, pena track record. Ouswa se le Premier ministre ki li, li okouran. Kisannla ki okouran? Nou bizin kone, lepep bizin kone. Parski li involve kas dimoun. Bon, tou seki inn arive avek tou seki nou'nn lir lor internet, lor so ultimate beneficial owner, DO, tou bann problem ki finn ena asosie ek sa labank la, isi nou pa'nn trouv okenn lanket kriminel. Nou pa'nn trouv okenn dimoun, okenn arestasion. Wi, pa'nn, zot pe lev dimoun dan Moris. Lopozision, zot lev dimoun. Mem zot rod aret mwa, lot zot rod arete. Me kifer isi, dan sa ka la, pena okenn lanket, pena okenn arestasion la? Alor, tou sa, se tre, tre lous seki pe arive, me li vinn ankor pli lous kan ou poz ou lakestion, me kifer inn sispann oditer? Oditer ki pe revel bann zafer. E kisannla finn gagn loan ar Silver Bank? Parski depozit nou kone ki kas pe rantre, ena bann paraetatik gouvernman. Ankor enn fwa, mo pou dir ou, zot pe fer parey kouma seki Ramgoolam ti fer e ki MSM ti pe repros Ramgoolam alepok. Ramgoolam ti pe fer tou sa bann paraetatik la, ek so gouvernman, li ti pe fer tou sa bann paraetatik la al met kas dan Bramer Bank. E nou tou kone ki arive apre. Isi, pe fer al met depozit, pe fer al met kas dan Silver Bank. Me isi, se ankor pir, parski la, nou pe poz enn kestion. Ok, parey kouma sou Ramgoolam, inn met depozit dan Bramer Bank, parey kouma aster la, zot pe met depozit dan Silver Bank, be kas la inn rantre. Kas la inn sorti dan Silver Bank. Lakestion se, dir nou kot kas la inn ale. Fer nou kone kot kas la inn ale aster. Me tou sala, li demontre klerman ki sa gouvernman la napa kapav reste. Sa gouvernman la bizin ale. Nou osi pe dir ou ki pa kapav remet Navin Chandra Ramgoolam. Ni Navin, ni Pravin. Sur ce, mo les Géraldine kontinie e apre Kailash pou adres zot. Mersi, Roshi. Bonjour à tous, à bann kamarad de la presse. Bonjour à tous bann internautes, donc, ki pe swiv nou. Alor, mo pou revinn, bien évidemment, lor bann dernie devlopman, lor bann sekous ki finn ena ces derniers jours sur l'échiquier politique. Alor, mo anvi apel sa enn sinema, enn tamasa ki nou finn asiste. E souvan, telman nou trouv tou kalite zafer, tann tou kalite zafer, ces derniers temps, ces dernières années même, nou kapav dir, defwa nou vinn blaze e nou dir, il vaut mieux en rire que d'en pleurer. Sof ki la, kan ou get tou sa bann ipokrizi la, tou sa bann balivern, tou sa bann betiz ki pe dir, tou sa bann konnri, tou sa bann bases, tou sa bann maskarad la, be, mwa, an tou ka, sa pa donn mwa lanvi riye. Mo trouv sa enn trazedi e se tris pou nou pei. Kan ou trouv enn dimoun kouma Rajesh Bhagwan, ki bolom Bhagwan vouzot pa finn deza dir lor Navin Ramgoolam? Ki li pa finn dir lor Parti Travayis? E zordi, Rajesh Bhagwan pe intervenir lor radio, li pe vinn dir ou li bien tris, li ena pitie pou Vikram Doyal ki ti enn extra bon dimoun. Aster, inn met li deor, li pou pran so pios, li pou re al travay dan so karo, et cetera. Tousala pou vinn montre ou, kouma dir, a ki pwin Pravind Jugnauth li diabolik. E deryer sa, lobzektif se vinn dir ou ki, kouma dir, aster pou Rajesh Bhagwan, Navin Chandra Ramgoolam finn vinn enn anz, finn vinn enn sover, li ki pou vinn sov lepei la. Vouzot, kot nou pe ale ek sa kalite azisman la? Kouma dir, pe rod fer dimoun krwar tou kalite zafer. Nepli ena okenn valer, nepli ena okenn kredibilite, nepli kone ki bon, ki pa bon, e tousala se rezilta bann diferan gouvernman ki ti atet de nou pei ziska prezan. Donk, pe rod fer nou aval tou kalite koulev, ziska ki dimoun nepli kapav fer ladiferans ant lebien ek lemal. E sa, li bien, bien grav pou enn popilasion, li bien, bien grav pou enn pei. E tou sa, mo redir li, se rezilta tou bann dinasti ki nou finn ena alatet de nou pei depi lindepandans ziska zordi. Alor, enn lot zafer ki mo ti anvi dir, la, nou trouve ena ladepite Joanna Bérenger, depite du MMM, donk, ki finn fer enn video lor so Facebook, kot li pe interoz li lor sipa larevokasion de Vikram Doyal, li ena a fer avek elvaz ek inportasion zako. Jako, exportasion, pardon, jako, silvouple. Me, bon, li pe dir ki petet ki Vikram Doyal ti pe fer enn tipe obstak a seki gouvernman ti pe anvi fer, petet pou enn de so bann chatwa, et cetera. Bon, sa se so bann interogasion, parski, bon, ou kone lontan dimoun ti reflesi a haute voix, zot ti koz tousel. Aster ena Facebook, zot reflesi lor Facebook, tou seki pas dan zot latet, zot dir lor Facebook. Me kifer mo pe evok sa pwin la? Donk, li finn soulev enn interogasion, se so drwa, se toutafe lezitim, e la kestion se poz vreman, nou pou gete dan les jours à venir qu'est-ce que ça donne, me Kan finn poz le lider du MMM, Paul Bérenger, enn kestion lor, zisteman, enn ou bann depite finn fer enn video e pe kestionn li lor eski larevokasion de Doyal ena a fer avek, donk, tou le skandal e le gro dosie de exportasion, elvaz sinz dan le pei. Olie ki Paul Bérenger vinn reponn, eski se lalign di parti, antan ke lider, eski le MMM osi partaz sa bann mem interogasion la, sa bann mem inkietid la? So repons se, mo pa kone ki Joanna pe dir, parski MMM nou pa dan enn dinasti. Me kisannla finn koz dinasti la? Ki dinasti vinn fer ladan? Pe poz ou enn sinp kestion. Si Reza Uteem oubien enn lot manm de MMM ti fer sa video la ou ti poz Paul Bérenger sa kestion la, li ti pou vinn koz ou dinasti? Donk, tousala pe fer, pe met lafime dan ou lizie. Parski kan ou pe koz Paul Bérenger, Joanna Bérenger, be li kler ki nou pe koz enn dinasti. Al demann bann militan ki finn klak laport MMM, kouma sa finn fer, ki'nn arive, ki fer zot inn ale. Al demann bann manm, komie manm finn okilte, finn met dan kwin, zisteman pou fer tou, pou fer enn plas pou Joanna Bérenger, bien, avek lide, bien evidaman, a long term, ki li pran le leadership du parti. Donk, li parey pou Ramgoolam. Nou pena enn Ramgoolam Junior, me ziska zordi, Navinchandra Ramgoolam, dan tou fonksion, dan tou so sorti, a tout okazion, li ankor pe koz so papa. Jugnauth, mo pa bizin rapel zot, deal papa piti, sannla ankor pir, fer piti pas par linpo pou vinn Premie Minis. Lafami Duval, se mem afer, ankor enn fwa, papa piti, fini Sir Gaëtan, Xavier, aster la ena Adrien. Donk, aster la, Paul Bérenger pe vinn dir ou, ena swadizan bann instans dan le MMM, pa fini, pena okenn de dinasti, Joanna finn pas par the proper channel, et cetera. Me kan pe poz ou enn kestion lor ou parti, lor enn deklarasion ki ou depite finn dir, kifer ou pe remet sur le tapis la kestion de dinasti? Alors, cela pour vous dire justement, c'est sa ladiferans ki ena ant sa bann parti tradisionel la, ant sa bann granper la avek le Reform Party. Parski nou, nou pa finn erit, pena personn isi ki pe zwir dan enn patronim rekoni, ki li Badin, ki li Geoffroy, ki li Trilochon, ki li Subratie, ki li Tota. Nou tou, nou la, nou'nn ariv la kot nou ete par travay ki nou finn fer, par seki nou merite. Nou pa finn gagn Reform Party an eritaz, se enn parti ki ena zis, dayer nou finn fek selebre nou setiem laniverser. Sa parti la finn koumanse 7 an de sela par enn sel dimoun, an la personn de Roshi Badin, e ofir e amezir, li finn grandi, e ziska zordi, nou ankor pe konstrir, nou lekip ankor pe grandi, e 7 an apre, zordi, nou pe kapav vinn prezant nou kouma enn alternativ seryez, kouma enn trwaziem fors kredib a tou sa bann dinozor la, mo pa tro kontan sa mo la, a tou sa bann parti tradisionel la, si nou kapav dir, pou vremem nou kapav amenn sa nouvo Lil Moris la. Mersi. Aster, mo pas laparol a nou kamarad Kailash Trilochon. Mersi, mo remersie bann partner de la katriem pilie de nou demokrasi. Mo touzour poz mwa lakestion, ki nou ti pou fer si pa ti pou ena enn lapres ek bann zournalis indepandan dan Moris, parski il est reconnu ki pena zis trwa pouvwar dan enn demokrasi. Sa katriem la, se lapres, parski zot fer enn travay formidab. Mo ti pou zis tous enn bien ti bout sur la dimansion konstitisionel de seki inn arive an seki konsern revokasion de Hurdoyal. Se vre ki, kan nou tann nou Premie Minis koze, li dir koumsa ki se so prerogativ, se so pouvwar de appoint e de revoke, e personn pa kapav dispit sa. Nou pa pe dispit so pouvwar de revoke, me nou bizin konpran ki sa pouvwar ki'nn donn li la pou appoint e pou revoke, se lepep ki'nn donn li atraver lalwa. E li bizin azir selon bann paramet legal. E bann paramet legal dan enn demokrasi, li kler ki se latransparans. E la, li pe zwe lobskirite. Nou, lepep, bizin kone ki rezon enn minis ki finn et minis, ki finn pret serman kom enn minis dan enn demokrasi, dan enn repiblik, inn revoke e nou pa konn so rezon. Sakenn pe zwe, "Oh, twa, si to koze, mo pou koze." Donk, sa, se enn zafer ki deplorab e li egratign tre profondeman nou konstitision. Me ormi lepizod de Hurdoyal, nou bizin konpran ki ena de lot minis ki inn fek involve dan enn sitiasion skandalez. Ki finn arive? Ena enn misie ki vinn devan media, konpran bien, li servi platform mediatik, li dir ki enn minis e de polisie finn rant kot li, finn bat li. Li finn al lopital parski li ti'nn blese e li'nn al stasion, li finn donn enn deklarasion, li fer enn konplint. Bien bon. E apre, sa dimoun la, li vini, li retrakte seki li'nn dir. Bon, pou koumanse, nou dan enn pei demokratik, ki enn dimoun vinn an piblik, li fer enn alegasion e li fer enn afirmasion ki li finn fer enn deklarasion, enn konplint a lapolis kont enn minis e de manm de lafors polisier. Enn premie minis pa trouv pou vinn donn bann explikasion de sa insidan la. Me pou mwa, li inkonsevab ki dan enn demokrasi, nou kapav ena enn silans osi total e krwar ki lepep, li aveg e li sourd. Mintnan, kifer mo dir ena de minis? Kan ou ekout bien intervansion de misie Sawan Bihari, li dir kan li'nn fini fer so konplint, li gagn koutfil de enn lot minis, pa Lonorab Brandeni, enn lot minis ki dir li, fer atansion, si to pa fer to retraksion, mo pou fer aret twa. Me li grav sa. Li extrememan grav. E sa retraksion, sa, misie Sawan Bihari pa finn vinn retrakte. Mintnan, legalman parlan, kan enn dimoun, li al fer enn alegasion ki fos, konpran bien, ki fos, e li fer enn konplint a lapolis, e li servi platform mediatik telekominikasion pou fer li, li komet deza posibleman de ofans sou lartik 297 de nou kod penal. La premie, se pou false and malicious denunciation in writing to a person in authority, an lokirans lapolis. E la deziem, se effecting public mischief. E sa de ofans la, se bann ofans tre grav. Me ou tann misie Sawan et inkiete apre ou? Me ki pe fer ar dimoun? Enn minis, selon le dir de misie Bihari, li menas li parski li'nn fer enn konplint kont enn minis, me li grav. Li menas li. E apre, pena okenn swivi. Donk la, ena enn lot ofans sou lartik 46 de l'ICTA. E rapel bien, pou enn wi, pou enn non, dimoun pe et arete 4 er dimatin dan Moris. Non, me si la, avek sa, kouma Roshi inn dir, nou finn trouv enn panopli devennman e enn panopli de size a refleksion dan le 6, 7 dernie zour, me se grav. Mo mesaz o pep morisien, li sinp. Eski nou pou kontigne viv dan enn sistem ki permet sa pouritir de gouvernman la? Mo pe dir pouritir parski mo pe pez mo mo. Parski Roshi pe tap mo lipie anba, parski mo pa anvi dir bann mo pli grav. Me se enn vre pouritir. E seki pli grav avek sa gouvernman la, li pran sa lepep la mwins ki bann pouritir. Li pran nou pou bann ignoran. Konpran bien. Dans les 55 ans de l'histoire de la République mauricienne, nou finn gagn esansielman trwa premie minis. Anfin, trwa nom ki finn tenir le post du Premier ministre. Nou finn gagn Ramgoolam, nou finn gagn Jugnauth e nou finn gagn Bérenger. Kan mo asize, mo reflesi listwar du grand peuple mauricien. E si mo al 200 bann ane deryer, Moris ti enn dan bwa avek ros. Se nou bann granper e granmer esklav ki finn debit enn travay dan Moris, ki finn konplete par bann kouli ki finn vini depi Lenn pou fer Moris vinn enn pei prodiktif o nivo de lagrikiltir. E nou dir ki nou debaras nou de kolon e de lesklavaz, me se fo. Parski ki arive zordi? Sa trwa fami la, zot ankor krwar, zot ankor krwar dan zot lespri ke lepep morisien lie par fors a zot, parski zot detenir enn non. Sa arive dan bann monarsi, sa kote ena lerwa. Pour la première fois dans l'histoire de l'île Maurice, e konpran bien, mo anvi ki sa mesaz la, li pas kler. Sa lane la, le grand peuple mauricien ena randevou avek listwar. Kifer li ena randevou avek listwar? Se ki zame dan Moris, zame dan Moris, nou finn gagn enn swa ot ke Ramgoolam, Jugnauth e Bérenger. Nou pa'nn gagn swa ot ke sa. Mwa, pou koz lafami Duval, lafami Duval, li touzour pe al kot, koumadir, li trouv so zafer pou dan bo. Se sa so kriter, li. Bon, li pran so responsabilite. Finn ena bann traizon ki zot tou kone dan listwar, par seki MMM inn fer a so bann partizan. E la, li pe revinn trair so prop partizan par asiz, anfin, nou pena letan pou al dan listwar ant MMM ek PMSD, ki listwar ena. Me li kanmem bon reflesir ki Rossy so tonton pe retourn lakaz avek so trip dan lame parski li ti enn militan e ki finn atake par bann partizan de PMSD. Nou pa bizin bliye dan listwar. Mo pa pe dir nou bizin kontigne kondane, me nou memwar bizin res kler de kot sa de parti la so rasinn. Zot pe asiz ansam. Zot dir zot ena enn sel koz. Nou, nou ena 80 koz, nou. Li ena enn sel koz. Ki so koz? So koz se bizin met Pravind Jugnauth deor. E ou la? Sa koumadir, ou pe al met enn fler dan lipie Pravind Jugnauth, sa donn li enn kalite konpliman koumsa. Ki bizin trwa fami ek so listwar pou vinn met enn ti Jugnauth deor. Li pe dir li tipti parski li pli kourt ki mwa, hein. Mo pena okenn lot rezonnman pou dir li tipti. Pravind Jugnauth pli kourt ki mwa, mo donn li, li pli tipti ki mwa. Right? Donk, me se extraordiner sa glwar ki pe donn li la. Si mwa mo Pravind Jugnauth, konpran bien la, hein? Si mwa mo Pravind Jugnauth, mo pey lemeyer medsin ki ena dan lemond pou get Bérenger ek Ramgoolam so lasante ziska sa eleksion la, parski sa de dimoun la mem, sa mem so meyer azan ki li ena. Me atansion, ena enn lekip ki finn leve, pirman sa de kriter, konpran bien, lintegrite e lakonpetans. E sa de prinsip la, li kristalize dan enn parti ki apel Reform, e Reform so lider se Roshi Bhadain. Parski li inkarn sa bann prinsip la, e odela de sa, li enn travayer asidi. Alor, azordi, mo anvi ki lepep morisien konpran. Tou bann ki ena zanfan, ou ki anvi gagn zanfan, ou ki zenn, li ena zordi enn posibilite ki zame finn existe, ki indepandaman de kouma ou apele, ki ou stati sosial, ki ou kast, ki ou relizion, ou ena laposibilite de par ou aksion e ou lintansion postil ou kom Premie Minis. Zame finn existe sa, zame finn existe sa swa la. Kan nou pe dir, redir e kontigne dir, ni Navin, ni Pravin, se pa kont sa de dimoun la, se kont de lide. Lide e sinp. Pou lapremier fwa, nou pe donn posibilite o pep morisien ena lekouraz krwar ki nou kapav ena enn dimoun ki enn Premie Minis sa pei la, ki pa sorti dan bann dinasti, e li pou kit sa dan tout so demokrasi à la relève du Reform Party ou la de la génération mauricienne future, ki pou kapav omwin dir, wi, li posib. Wi, li posib, parski Roshi inn fer li, dan Reform inn fer li. E atann, enn de bann mezir de Reform. Mo pa kone konbien dimoun inn pran letan al lir sa, mo dir dimoun ena ase letan, dan 80 zour, pran, get enn mezir. Enn de bann mezir Reform, se ki pa pou ena enn Premie Minis ki pou fer plis ki de manda. Donk, o depar mem, nou pe dir ki nou pa krwar dan ladinasti. Kisannla ena sa kouraz la ki vinn fer sa zordi? Donk, le swa ki nou bizin konpran zordi, le swa. Le swa, li inportan, parski se sa enn vre eleksion. Li pa koumadir inn dir ou fer enn multiple choice. Mwa, mo kone kan mo ti fer bar, Richard pou konfirm mwa si li ankor existe, dan multiple choice laba ena A, B, C, D, E. Me isi ena zis A ek B. Si pa karay dife. Kot ou ale, dife, ou mor mem ou. Me zordi nou pe donn ou enn souf. Get sa, li paret ase ironik ki nou riye avek sa, me souvan, bann gran trazedi, enn dimoun glise tonbe lor sime ki tris, me nou tou dimoun riye. Li fer riye, me li fer plore. Ki apre 55 an, ki sa lepep la inn prouve ki dan Moris ou ayer, ki nou ena bann gran, gran konpetans. Sa Moris la inn batir. Nou ti enn lafore ros, get ki nou'nn fer sa vini, me nou pa kapav ena enn lot dimoun ot ki Ramgoolam e Bérenger pou vinn Premie Minis. Enn Ramgoolam ki, mo dimann mwa, eski li rapel seki li'nn dir gramatin, e tanto, avan li al dormi, seki li'nn dir gramatin? Donk, pa pran nou vreman sa kantite ignoran la. Donk, sa lekip la inn reini. Inn reini parski nou ena anvi get sa. Mwa, mo pa interese koz gagne, perdi, mwa. Mwa, nou'nn fini gagne lemoman ki nou'nn met sa posibilite la dibout, ki ena enn challenger. Sa challenger la apel Roshi Badin, akonpagne de Kailash Triyochon, de Géraldine, de Riyad, de Linda e dezot. Nou pa per zot. Me lepep bizin konpran sa swa la, li enn swa sakre, enn swa ki Bondie inn avoye. Mintnan, zame finn arive dan listwar politik morisienn ki enn parti politik, li dir lepep, seki mo pe al dir. Nou deza ena nou lalis kandida. Nou ena plis ki 60. Me selman, nou pe gard nou laport ouver konpletman ek tout le posibilite. Seki mo le dir, ki tou bann dimoun ki santi ki zot ena enn devwar pou vinn azout a seki nou pe fer, pou vinn kontribie, nou pe dir zot ki al dan nou bann website, nou Facebook, nou Messenger, avoy nou zot CV, parski nou anvi ankor dimoun ki ena konpetans e integrite. Ena ankor boukou dimoun deor ki kapav fer boukou pou sa pei la, me pou boukou rezon, zot pa pe vinn delavan. Konpran mwa bien, sa lekip la, nou pa get ras, relizion. Sa lekip la, nou pa get kas, nou pa get non, mo pa bizin Ramgoolam ou enn Jugnauth. Mo ena mo plas, e mo pe dir li, mo angaz mwa. Dan seki anvi vini ankor, si mo trouve mwa ki mo bizin sed mo plas, mo pena okenn problem, parski mo ena enn sel lide, mo ena enn sel lespri, ki nou met sa 80 reform la an plas. Mo konfian ki dan 3 an, Moris pou enn pei ki pou et fier, parski nou pou donn li enn plas dan map lemond o nivo de la demokrasi, du devlopman ekonomik e de la pe sosial. Tousala ena ladan. Nou vinn lil le pli ver di mond. Me pou tousala, mo pe fer apel avek mo lame ansam a tou bann konpetans ki existe, ki dan Moris ou ki zot deor. Mo pe dir zot, inn ariv ler, parski nou pena boukou letan. Inn ariv ler pou vinn ver nou e ena zot plas, zot ena zot rol. Le de kriter, mo repete, konpetans, integrite. Vwala mo mesaz. Pas a la kestion, bann kestion. Avan. Monique, mersi boukou, Kailash, pou enn diskour bien elokan. Mersi. Mo pa ti kone ki Kailash pou al explik tou sela an detay azordi, me se fasinan. Fasinan. Mersi. Mo bien kontan ekout li koze la. Seki li dir, mo panse tou bann oditer parey. Tre vit, mo ti anvi pas enn ti kou a enn nouvo manm di Reform Party, Linda Tota. Linda, mo pou les ou introdwir ou mem tre vit. Me zis pou enn ti summary, se pou dir ke Linda finn anplwaye de bank, finn fer tou enn karyer dan le sekter banker, e tre, tre aktif sur le kote sosial, linn deza lor board MACOSS, e linn join Reform Party, li pe travay dan la sirkonskripsion nimero 1, e tre probableman pou et kandidat osi dan la sirkonskripsion nimero 1 avek nou bann lezot kamarad laba, inklian Daniel Emilien, ki enn ansien mer de lavil de Beau Bassin-Rose Hill. Alor, san pli tarde, mo pas zot Linda, e apre sa, nou pran zot bann kestion. Nou osi akeyir nou kamarad Alkiz Ramdin, ki, apre boukou letan, mo retrouv li devan. Bienveni, Alkiz. Bonjour tout le monde, merci d'être présent. Bonjour à toute la population mauricienne. Moi, mo Linda Tota. Mo'nn fer karyer dan le sekter banker pandan 23 an. Mintnan, mo mo prop kont, mo konsiltant pou mo prop firm de konsiltant, me mo osi enn travayer sosial. Mo sur le terrain depuis 20 ans, on peut dire. Mo dan la sirkonskripsion nimero 1 e enn pe pli lwin osi, dan la rezion de Borstal, dan la rezion de Validie de tanzantan. Me seki inportan, ki le mesaz ki mo fer pase, le swa pou mo rezwenn Reform Party, se enn swa par rapor o valer, o zide e o rezilta. Zot kone, mwa, antan ki akademisien, le causal effect, li inportan pou mwa. Koz e efe. Donk, si ena enn lefe ki pe arive azordi, il y a une cause à cela. E kan al a la rasinn de toutes les causes dans le monde entier, nou trouv bann solision. Et la solution se trouve juste là, dans les 80 réformes ki Reform Party inn fer avek enn travay tre intelizan, boukou de pasians e boukou de tolerans osi. Kifer mo dir tolerans? Parski sa inn amenn lom limem a reflesir. Le comment des choses, le pourquoi des situations et aussi voir aussi quel doit être le résultat. Parski nou pa gagn drwa pans ke pou azordi, nou bizin pans o fitir. E se reform la, se liv la ki prezant nou le 80 reform, li kouma enn mapping pou lavenir. Setadir, li donn nou enn direktiv, enn gid pou nou kone kot nou bizin koumanse, ki nou bizin korize e kot nou bizin ale. Mo adres mwa a toutes les familles de l'île Maurice, toutes catégories confondues, e mo espere ki nou gagn zot soutien, toute l'équipe de Reform, pour faire de nos jours des meilleurs jours dans la joie et la sérénité. Merci. Mersi, mersi boukou, Linda. E la, nou pran zot kestion. Alor, biensir, zot pran kestion lor seki nou dir, lor demision Doyal, lor Premie Minis, so bann deklarasion ki linn fer, e osi lor lopozision, ki ve dir ou kan zot revoke, zot fer lot manier, me selman Ramgoolam ti revok Bérenger limem, e la, aster zot asiz ansam, zot koze. Apre, biensir, sur Silver Bank, tou seki nou'nn explike lor sa gro skandal la, nou, nou apel li enn skandal. E apre, bann lezot kestion ki, lor seki Kailash inn dir, e Linda e Géraldine osi, ouswa si zot anvi demann Riyad osi, pa de problem. Nek dir nou kisannla zot pe adres zot kestion.